Hoopla Bobby Hog do baby. Siomai, rydyn ni nôl yn study. Hoopla Bobby Hog do baby I chi, baby. Mae gennym ni Mel yn danfon neges 2 Corinthiaid 4 verses 18. Where's 2 Corinthiaid? 2 Corinthiaid gadewch ni ddechrau gyda chydig o ysgrythur I gadw'r llong yn wedi ei angori fel petai yn y storm enfawr a elwyr yn storm Noah. 2 Corinthiaid 4. Beth mae, pam mae wedi danfon hwn? 2 Corinthiaid 4, 18. Wel, 16, am hynny, nid ydym yn digaloni. Wbla Bobby Hawk do baby. Ein bod yn allanol yn dadfeilio. Yn fewnol fe'n hadnewyddir. Ddydd ar ôl dydd, wbla Bobby Hawk do baby I chi. Oherwydd y baich ysgafn o yrthrymder sydd arno yn awr. Darparu y mae y tu hwnt I bob mesur. Bwysau tragwyddol o ogoniant I ni. Dwi wedi bod yn gyrru am amser hir yn y car. Maddewch I mi os dwi'n ynganu pethau ychydig yn dros fôr ar y werydd. Wpla Bobby Hawk do baby. Dim ond I ni gadw'n golwg, nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau na welir. Ond ambellwaith mae'r holl lluog yn rhoi gallu I ni weld pethau. Dros amser y mae pethau a welir, ond y mae'r pethau na welir yn dragwyddol. Na te, dwi'n mynd I orfod all CDs, dwi'n newydd gyrraedd adre. Beth yw hwn? O, da iawn, am fi sy'n fynd â hwnna, efo fi. Felly dwi wedi penderfynu sut da ni'n mynd I wneud hwn nawr? Beth sydd da Justin I rannu gyda ni? Hello Justin, galw Justin. Justin, wyt ti yna? Restore pages. Falle. Mae Justin wedi bod yn gwrando ar Gary Newman. So, falle allwn ni wrando ar Justin yn siarad am ychydig bach. Dyna gerddoriaeth Gary Newman. Nid Gary Newman, dyna gerddoriaeth Justin. We are back for round 2. Welcome back, guys, to the channel. Hello, Thank you Justin. all for being here. I have a feeling that the wind What are is they? in the way, though. Welcome back, Bobs. Naddo. Anyways. Stopio fe fyna nawr a gweld beth arall sydd gennym ni. Sut mae gweithio hwn? You're listening to Hoopla Bobby Hawk do. Mae gen I 9 neges I edrych. Andy Edwards. Why do modern jazz musicians all sound the same? Pretenders gan JP. Briar's Music Showcase, my 5 top albums of 1986. Beta ti bydd Peter Gabriel so yn hwnna. Lilac Time? Rhywbeth newydd gan y Lilac Time. A makeshift raft. Waw! Dwi'n mynd I chwarae hwnna nawr a gewch chi rannu e. Gewch chi glywed e cyn fi. Swnio dda. Mae'n swnio'n beautiful. Guitar acoustic 12 tant. Pedal steel yn barod. Waw, mae hwn yn anhygoel. The Lilac Time, a makeshift raft. Does dim byd, mae nhw fel Randy Newman. Mae Stephen a Nick a Carol fel Randy Newman. Mae ganddyn nhw sŵn a maen nhw'n mynd gyda'r sŵn yna. Lilac Time. Flynyddoedd yn ôl, yn 1994, nes I ddilyn Stephen Duffy
ar daith. Tra roeddwn ni ar goll. Yn llwyr. Ynghyd â Jackie Leven, Stephen Duffy gadodd gwmni i fi ar teclyn oedd yn arnofio dros dro ar fôr bywyd. Arforoedd tymhestlog a hynod o lonydd. O, does dim modd i fi sgwennu sylwadau dan y fideo. Ond bydd rhaid fi siarad amdano fo. O. Dwi ddim yn gallu gwrando arno fe nawr. Bydd rhaid i fi... na i drio. Na i drio. Os di'n cael ei blocio, wel, dyna ni. Dim ots na. Na i ddod ar speaker yna, cos mwyn i ni glywed mewn Supersonics, Oopla Bobby Hawk 2 stereo. Rydych chi'n gwrando ar Oopla Bobby Hawk 2, a dyma gan newydd gan Lilac Time o'r enw A Makeshift Raft. A be maen nhw'n dweud amdano fe? Mae wedi cael ei wylio 180 o weithiau mewn 5 awr. Dance till all the stars, something. Oh, no. Does dim manylion eraill amdano fe. Mae'n dod o'r album newydd. Rydw i wedi tanysgrifio i The Lilac Times sydd efo 596 o danysgrifwyr. Mae gen i 24. Mae Lilac Time yn cwyno ei bod nhw yn tan gyflawni o ran tanysgrifwyr. A rydw i yn falch o fy statws israddol tanddearol o ran tan ysgrifwyr. Ond wedi dweud hynny, os ydych chi eisiau gwrando arno fi yn trafod ystod eang o gerddoriaeth, materion ysbrydol a moesol, yna tan ysgrifiwch. A nawr, The Lilac Time. A makeshift raft, an endless sea. We only wanted to be free, but you keep on drowning me. Why don't you choose love? We fight a war, we say... Reit, does dim byd newydd fan hyn wrth gwrs. Again to my door, a woman of rumour, not yet reconciled. She wants my children and my bed of roses. For goodness sake, where are your feelings? You always sound so true. Ac yn y blaen. About the unfaithful. Ac yn y blaen. Dyma'n lyfr gan Eryl Davies. Wel, es I gopio hwn yn Llan Dudno. Ond gan bod dyfu'n barod, nes I ddim I ffrynu hi. Ond dylen ni fod wedi ei ffrynu hi yna am ail law, oherwydd mae'n sôn am y gwirionedd o dan ymosodiad. Death and the Afterlife. Penod 45. Dwi dal yn 30, rhywbeth fydde Lilac Time yn hoffi myfyri amdani, fe dwi'n siŵr. Transcendental Meditation. It was in 1978 that Transcendental Meditation bought Mentmore Towers in Buckinghamshire, and its 83 acres of land for £240,000 to become the movement's British headquarters. Yes. 26, chapter 26, the New Age movement. This is the music I know, never gonna let it go. Oh no, it ain't ska. Oh no, it ain't
Jazz. Hold on, lle mae hwnna? Dwi'n mynd i ffeindio hwnna a dwi'n mynd i chwarae fe. Yn lle Lilac Time, lle mae Pat Travers yn canu New Age Music. Nawr, dwi wastad yn meddwl bod gan Pat Travers ddeheuad. I tried to believe in your love, but I'm lucky I saw a sign. I tried to believe gan Pat Travers oedd hwnna, ond dwi'n chwilio am New Age Music. Nawr, mae Pat Travers yn byw ar y silff CDs holl bwysig lle ydych chi'n methu ei hanwybyddu, ond ar hyn o bryd yr unig rei allai ffeindio yw Aerosmith. Ydy a fan hyn? Na. Dyma ni, mae yna obaith fan hyn. Gawn ni. Ie, dyma fe. Does ganddo fe ddim cas, dim ond y clawr ar ddisg. Dyma ni. Gawn ni chydig o ole. Dyma ni. Symud Lilac Time allan o'r ffordd. Dyma ni weld os dwi'n dangos. Dyma'r CD Pat Travers. Dyna fe. Ar bob ongl. A enw'r CD Radioactive. Nawr oedd hwn yn fethiant oherwydd methiannau y label i'w gefnogi. Oherwydd oedd pobl yn cwyno am ei gytundeb cyfreithiol cerddorol. Na i ddyfynnu mewn fan hyn. Despite its misleading title, Opener, wow, mae hwn yn berthnasol. New Age Music was a fine showcase for Travers' soaring six-string virtuosity. Ni? Chi eisiau clywed hwnna? Neu chwarae fe i chi nawr. Wath na i blygio'r holl system bobsau ddwcla Bobby Hocdw nôl yn ei wreiddiau technolegol trydanol. Ffwrdd â ni felly, dyma Pat Travers a New Age Music. Oops, a days. Llygoden newydd faglu. Come on, Bobsy, chwarae fe. Tro fe lan, Bobs. Well, this is the music I know. Never
Dwi'n goino am y sŵn lan loft. Reit, sgynna i'm lot o amser, so croes yn ôl i Wpla Bobby Hawk. Dwi'n jyst yn mynd i ddangos y llyfr yma. Newn ni ddefnyddio hwn fel cyfeir lyfr priodol, amserol, ar gyfer y mis nesaf ar Wpla Bobby Hawk 2. Penod 5, Moral Rearmament. The superintendent of a hospice in Philadelphia, USA, found himself at variance with his committee, who felt he was being extravagant in the quality and amount of food he gave to the destitute boys in his care. So, dyna oedd Pat Travers o'r album Radioactive. Dwi'n gwybod, does dim eisiau dweud, ond dyna beth chi'n mynd i gael ar Wpla Bobby Hawk 2 yw amrywiaeth y tu hwnt i bob rheswm ambellwaith. Ond mae yna bobl tu ôl i'r diffyg rheswm, a mae yna bobl y tu ôl i bob celfyddyd. Mae gen i lot o bethau ddweud wrthych chi yn y bag. Mae gen i CDs o'r siopau elusen niferus a eith bwyd iddynt. Dyma dyn cynta, o naci, oedd hwn yn y car. Dyma album cynta, neu EP cynta, Mute Math. A dyn ni'n mynd i chwarae'r y gan, oedd ar yr album cynta. Come on, agor hwnna nawr. Diolch. A dyma'r enw'r EP yw Reset. Felly, neu chwarae random. Lle mae'r chwaraewr remote? Dear. Lle mae aros hwn yn chaos? Dwi'n yn siŵr iawn beth sy'n digwydd yma. Dyma Reset. Newn ni chwarae hwn yn isel. Tra bod ni'n gwrando, tra bod fi'n siarad. Right, Radioactive nôl mewn fyna, a Mute Math wrth gwrs. Ni'n gwrando arnyn nhw ar y ffordd lawr o'r gogledd yn y car. Album o'r enw Play Dead. A ni'n dweud wrth Mrs P sy'n digwydd bod yn hoffi nhw. Dyna Armistice. O hwnna'n wych hefyd. Dwi'n ges i rein mewn siopau elusennau dros y blwyddyn ddiwetha. Ni'n methu credu fy look yn cael hwn am bint 99 oherwydd prynu nhw ar-lein nes i wrth gwrs. Dyma'r band ddath cyn Mute Math, cynnwys aelod allweddol Mute Math o'r enw Earthsuit. Does gen i ddim y clawr ar ôl i hynny yn anffodus, ond ges i hwnna o'r siop Gristnogol sydd bellach ddim yn siop Gristnogol. Dyma Kiss, nid y band, diolch beth, ond CD double o anthemau dawns o'r flwyddyn 2000. Dyma ni, dyma Mute Math a Play Dead, a nawr o'n i'n gwrando arno fo'r ffordd lawr yn y car, a tra bod e'n ardderchog, mae e hefyd yn siomedig. Does dim gwadu y ffaith i fod e'n siomedig yn ôl disgwyliadau uchel. Hwna sy'n neud e'n siomedig, ond mae yna gyneuon gyrru gwych arno fe, ond wrth iddo fe fynd trwy'r album, ych chi'n sylweddoli bod yn wedi trio'n rhy galed. A dyma un o'r albums nes i brynu yn y gogledd am rhyw 3 am bint, so ges i hwn am 33.3333, mae'n ddrwg gen i am hynny, ceiniog, a mae yn ardderchog, a dwi'n mynd i gasglu stwff James Blunt nawr, pobl fel fe chi'n gweld yn aml mewn siopau elusennau. Ydych chi'n cytuno? Ynghyd â Kelly Clarkson. Ydw i'n mynd i brynu stwff Kelly Clarkson? Dwi ddim yn siŵr. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hawk 2. Dyma album nes i wrando ar y ffordd i weld Babi Iowan ar yr ynys. A roedd hanner ohono fe'n rwtsh, middle of the road, R&B, The Commitments math o beth, ond roedd y gweddill yn ardderchog.
lot o enaid ynddo fe. A glywes i'r 2 gan gyntaf oddi ar hon, peidiwch a o'ch neidio, oherwydd roeddwn i'n meddwl, fydd hwn yn addawol, medda fi. A dyfalodd aelod o fy nheulu estynedig yr artist pan ddwedais i mae hi'n Gymraes ac yn ddynes. Ac o fewn 2 ddyfaliad ar ôl iddi ddweud pwy ddwedodd hi? Dwi'm yn cofio. Ond nath i ddweud Charlotte Church yr ail dro. Beth oedd hi dyfaliad cyntaf hi? Wedais i bod hi'n agos gyda'i dyfaliad cyntaf hi. Na i ddweud chi pan newn ni chwarae Charlotte Church yn y dyfodol ar wpla Bobby Hope 2 Baby. Pwy arall sydd yn y bag? Chi'n hoffi Mute Math? Reset. Mae e'n drosedd i siarad drosti hi, ond does gennai ddim lot o amser. Dyma Caedmon's Call, band dwi wedi esgiluso ers 20 mlynedd a mwy. Ges i hwn am 50 ceiniog yn y siop elusennau Cristnogol yn Llandudno. Ges i hwn am 33 ac yn y blaen ceiniog, a dwi'n meddwl falle bod gennau gopi yn barod. Gadewch i fi weld. Oes, mae gen i 2 gopi o Broken Boy Soldiers nawr, so os da chi eisiau copi o hwn, danfonwch neges am i ddanfonau i chi. Rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hook 2 cyn cinio, felly dyna pam dwi'n brysio. Rydw i eisiau cyflawni llawer o bethau mena. 24 wedi mynd, o funudau hynny yw. Fe glwsoch chi Mute Math tra o'n i'n siarad, o'r EP Reset, a dyna'r gan Reset. Heb y clawr. Tu ôl i hwnna, mae New Order Lowlife. Gadewch ni wrando ar New Order Lowlife. Can ar hap, neu wasgu. Does gennau ddim y botwm ar hap ar hyn o bryd, so can rifin i hwnna. Dwi eisiau just gwrando ar... Na, dwi'n just yn mynd i siarad, sa'n mynd i chwarae fe un o gwbl. Right. Hwnna'n mynd i fynd fyna. Dyma weddill y CDs. So mae hwnna'n mynd ar y silff dyblau. Lle mae'r silff dyblau? Tu ôl fan hyn rhywle. Ble mae e? Dyblau. Ydy e yma? Na. Lle mae'r silff dyblau da? O, dyna drian ni. Na i roi e fyna am y tro. Ar bwys Melanie C. Yn anffodus brynes i album Reason gan Melanie C. Oedd yn swnio'n addawol oherwydd gan efo cover version o Soul Boy gan The Blue Nile arno fe. A wedyn yn anffodus roedd y CD wedi ei sgriffio yn fwriadol efallai gan rhywun oedd yn mynd mewn i'r siop elusen. Ond pwy ydw i gyhyddo ar gam? Ond dyna'r argraff ges i oherwydd mae wedi digwydd unwaith i fi o'r blaen gyda CD Basement Jacks. Oes na gysylltiad? Wel, gen i weld. Dyma JS Bach. Nawn ni chwarae JS Bach, dwi'n meddwl. Fydd yn llawer fwy addas ar gyfer cerddoriaeth gefndir. Gwell na New Order, ta beth. New Order, does gen i ddim llawer o mynedd efo nhw. Gan fod pawb yn camol nhw. Mae'n nisgwyliadau'n uchel. Dwi'n meddwl bod album Lowlife yn cynnig rhyw lawer o amrywiaeth sonig. Dyma
J.S. Bach a Toccata ar yr organ. Sian James, nawr te, oedd roeddwn i eisiau mynd i weld Pedair yn canu yn Mangor nos lun diwetha, neu yn Mangor yng Nghaernarfon, ond nid oedd yn bosibl i fi fynd. Fydden ni wedi mwynhau noson o delynau a Pedair merch yn canu, oherwydd dwi'n meddwl bod nhw'n wych. Ond bydd rhaid fi ffeindio os oes ganddyn nhw CD. Os oes ganddyn nhw CD, na i brynu ac adolygu ar Wpla Bobby Hawk 2 Baby. Di gwsg, newn ni chwarae hwnna ar Wpla. Newn ni chwarae Lleiwen, Diw a Wyr. Ges i hwn yn y siop Elusenne. Diolch yn fawr. Ges i Sanctus Real am 50 ceiniog, sydd yn drychineb o gorfforaethol. Roedd yr un cyntaf ganddyn nhw, sef rhywbeth fel, dwi'n cofio beth enw e, oedd e'n wych, oedd e mor amrwd, ond mae hwn yn swnio'n wedi gor-gynhyrchu. Mute Math a'i album cyntaf nhw sydd yn glasur, mae popeth ganddyn nhw yn ardderchog. Dyma ragor o Bach, a dyma ragor o Caedmon's Call. Newn ni rand ar hwnna hefyd. OK. Dyna bron y gorffen. Dwi dal heb rand ar I Lilac Time, ond dwi wedi clywed yr 20 eiliad cyntaf. Felly dwi'n dal yn gwybod beth i ddisgwyl gyda hwnna. Rhagor o Bach. A oes na rhagor? Na, dwi wedi gadael nhw yn y car. Oherwydd mae yna gwpl o berle. Nes i rando ar album gan Shirley Bassey o'r enw The Performance, a ni bron iawn yn fy nagrau uwchben llyn clywedog. Wpla Bobby Hawk 2 i chi bobl, welai chi ar y rhaglen nesaf. Croeso nôl, Bobsy.